Nermin Alice. Ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun? Ben boyama yapıyorum bol bol. Seramik mi boyuyorsun? Evet. Bütün renklerden yapacak mısın? Evet yapacağım. Nermin, bunların arkasında magnet mi yapıştıracağız? Magnet mi var? Evet biraz bunun Buzdolabına mı yapıştıracağız? Evet. Yap bakalım. Rengarenk yapabilirsin bunu. Onları ben magnet yapıştıracağım anneciğim. Sen bunu boya. İlk önce bunu boya. Yanlış yaptım değil mi? Rengarenk yapabilirsin. İstediğin renklerden Ama boyayabilirsin. bunu nasıl yapacağız bunları? Efendim? Bunları. Açık değil mi? Ve ben kısmı açayım onları. Tut böyle anneciğim. Anneciğim. Efendim anneciğim. Tek elle açmaya çalışıyorum. Çok mu seviyorsun boyamayı? Bunu da Ne resmi çizeceksin? Bak, çocuk resmi çizebilirsin, güneş resmi çizebilirsin, bildiğin resimleri yapabilirsin. bunu da unuttum. Unuttum. Sen hep değil mi ya? Çok komik oluyorsun. Hoppa. Heh, Hepsi benim. tamam, yap bakalım boyamayı. Nermin, hepsini birbirine karıştırma. Bak, ne yapıyor musun? Bir tanesini sürüyorsun ya. Getir bence böyle boya, ondan sonra git diğerine. Rengarenk olmasını istiyorum. Ama mesela burayı sarı yapabilirsin, burayı pembe yapabilirsin. Bak şimdi böyle yapacağım. Pembe oluyor. Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle yap. Karıştırdım. 2 tane hakkın var, onu yap. Bir tane daha var. Nermin, ama buraya hiç boya sürmüyorsun. Buraya sürmen lazım. Orada oynuyorsun. Ama Hepsini su yap. koymayı unuttum, su koymayı. Suyun burada. Şimdi rengarenk. Ama bak, bir renk oldu. Rengarenk olmadı. Rengarenk olması için mesela bunu yaptın ya. Fırçanı temizle, şuraya sür fırçanı. Sür buraya anneciğim. Aferin sana. Şimdi suya batır bir kere. Şimdi götür blue'ya koy. Blue'ya. Hop, mavi rengi. Pala koyacağım. Purple mı istiyorsun? Tamam, purple yap. Tam başka yere batırma. Direkt getir buraya sür. Aferin, bak daha güzel oluyor. Rengarenk olacak şimdi. Şimdi sür buraya. Götür başka renk yap şimdi. Şimdi hangisini yapayım? Sen bilirsin. Bunu mu bunu? Hangisini seviyorsun? Pembeyi yapabilirsin. Aferin sana. Bak, daha güzel olmadı mı? Aldı. Değil mi? Evet. Yine temizle fırçanı. Batır suya. Hangi renk istiyorsun başka? Bunu. Hangisini? Bunu. Siyah mı? Anladın sen değil mi? Şimdi batayım mı? Yok, şimdi şey sür. Oraya. Şimdi. Başka renk istiyorsan öyle yap. Hep aynı yerleri sürmeye bak. Buralarda açık yerler var kuzucuğum. Sürebilirsin oralara da. Tut. Sonra sen biteyim ondan sonra. Bu sırada kal iyi. Biraz buraya süreyim mi? Sen Bunu bilirsin. sürüyorum. Bunu koyayım mı? Sen bilirsin. Böyle yapmak istiyorsan öyle yapabilirsin. Beğendiğimizi yapalım. İçmesini yapalım. Beğendiğimizi yapalım. Elimi çok seviyorum. Benim Çarklar iş başı. Bakalım nasıl oldu. Çok güzel olmuş annem ya. Boyamaya devam mı edeceksin? Hadi bir el salla bakalım.